Mieng tabir ba kuding magpo promena ikok no na kurumjari amade ikai khumna buchari. Iman ngasi ki wahang asidi kamen dagi lakot jabani. Kamen da sumna ibirami Ebudhou pakhangba di mama na po I hai. Mioi pokti siba nai. Ebudhou di sidriba karigino hai basini. Hangbirakli basina hangbirakli bisina khundrak pam laima devi. Khundrak pam laima bu yamna thagachari hanjanna thagachari wahang aduma yam phajaba wahang ni akhigi bemana hangbire ibadu chumi taibang mi oi badi pok panai bani na si banai pok po odi sigada bani hai basi lai wayen ne hai ba chauna adumak leikrabani adubo pakhang bana mama pibuk nungda thabum tara naw puraga poe hairaga karigi sidabano hai base hangba yaba wahang ni adubo ngasi dagidi wakhan ta na khangmin narasi pakhang babu pukpiri bi mama si mi na te lai ni taibang mi na te ma pakhang babu pukpiri ba mapa sisu taibang mi na te lai ni salai len sidaba ngasi na miam na soraren hairi ba lai adoni laimaren salai len anina pokpa mapari pakhang bani lai na pokpadi mi na te lai ni mama pibuk nung da sangkhi haibagi watani lai na lai po ombani maram aduna pakhang bana sibanai da bani kudam moina konthok jam lai rem bisi konthok jam sagai da pok pani ngol lamani adubu konthok jam lai rem bisi ma si sibanai de magi warisi kopna nainarak matamda konthok jam gi lamdamda leiriba machim ching manau sing ngaina leiba sigi ching ani karakta lambi ama marakta phawraga chaliba hairiba machim ching asidagi akhoi ahal lamana sum thabak shuba chatkiba matamda angang ama yamna masak matau phajaba angang ama sanaduna leirami puraktana angang asi yokhi adugi yokhiba angang aduni hai tampha lairemi oiribase aduna masu laina po ombo oiramani aduna mak sibanai de asita natana sagai da huem lairembi maibam lairembi laurembam lairembi warepam lairembi haina sagai singda nongdol lairembi oikhiba sagai du da pokpa macha ningon singduna nongdol lairembi oikhiba laige hek tinkhiba deidi lairak chanda tinba haina tinbagi chanabi du hek oikhiba dagidi adugumbi sagai kaya ge ningon singsisu sibanai da mama pok oidana nongdol lairembi oidana sagai singna ngasi phawba latnaribani lai maraktabu tinkhrebadi sibanai de haibasema aikhoina punna khangmina si haina thamjage